التكفير المطلق والمعين وأحكامهما. Цхьаъ къастийна, къастоза такфир дар, цу шинне хьокъехь долу хьукманаш билгалдахар аьлла цӀе йолуш жайна ду хӀара, шайх доктор ИсмаӀил ибн ГӀассаб яздина. Хьовса вай хӀун боху кхо. وأن الحكم بتكفير المعين, цхьаъ къаста а вина, хьенех кафир ву аьлла, такфир даран хьукма متوقف, иза сецна ду хьуна, иза хила йиш йолуш дац хьуна, على تحقق الشروط, цу хьокъехь долу бехкамаш цкъа кхочуш хиллалц. وانتفاء الموانع, и хьукм цунна тӀедожо йиш йоцуш цуьнгахь йолу дуьхьалонаш а дӀайовллалц. И гӀуллакх муха ду хьуна аьлча, كسائر أحكام الشريعة, шарӀан кхин муьлхха а хьукманашкахь ма-хиллара ду-кх иза. ШарӀан кхидолу хьукманашкахь, ламаз, марха, закат, хьаж, башхалла яц кхин муьлхха а. Цхьана хӀуманехь цхьаъ гӀалат ваьлча, цуьнан и къа ларале хьалха, я цхьана хӀуманца цуьнан хьукм тӀедожадале хьалха кхочуш хила дезаш долу бехкамаш. Юха цу стагехь и хьукм шена тӀедожо йиш йоцуш юй хьажа везаш йолу дуьхьалонаш. Иззуш а ас такфир хьокъехь ду хьуна боху цо. Кхин дика аьлча, стаг вицвелла, гӀалатваьлла, ца хууш, марха а долуш хи мелли-кх цо. ХӀинца цуьнан марха доьхна алале хьалха, хьо хьажа везаш ву хьуна, цо и хаа а хууш мелла я ца мелла, цуьнан и довзарий я ца довзар, я и вицвелла ца велла, я цуьнга и цхьамма нуьцкъала малийтина я ца малийтина, хьо хьажа везаш. ХӀара кху белхашка хьаьжний бен, цуьнан марха доьхна, хӀинца и марха дохадарна хьуна къа а ду аьлла, и къане лара а, я цуьнан марха доьхна аьлла, хьан хьукм дан йиш йоцуш. И масал дар, иштта изза ду кхин муьлхха а шарӀан хьукманашкахь. И кхин муьлхха а шарӀан хьукманашкахь долуш дерг а изза ду хьуна боху кхо цу такфир хьокъехь дерг а. Вуьшта аьлча, стагера керстанал даьллехь, цо и хууш дина я ца дина, и девзаш вар, вацар, цуьнга цхьамма нуьцкъала дайтина я ца дайтина, цо вицвелла дина я ца дина, иштта кхидӀа. ТӀаккха кхидӀа. التي لا تتم إلا بوجود أسبابها وشروطها. Шен хьокъехь долу бехкамаш, бахьанаш нисделча а бен кхочуш ца хуьлуш долу, и ахь хьукм дар цуьнан. وانتفاء موانعها, цуьнгахь йолу дуьхьалонаш дӀа а йовллалц. وهذه الشروط والموانع, ткъа и бехкамаш, и дуьхьалонаш, هي, уьш, йовзуьйту цо вайна кхидӀа. И дуьхьалонаш хӀун ю, цу хьокъехь долу бехкамаш хӀун ду? التكليف, шарӀан белхаш шена тӀеэгна хилар иза. И бохург 15 ваьлла и хилар, хьекъал чохь и хилар Ӏовдал воцуш. Вуьшта аьлча, 15 валаза волчуьнгара я хьекъална цомгуш волчуьнгара ширк даьллехь, куфралла даьллехь, хьан бакъо яц хьуна иза кафир ву аьлла, цуьнан хьукм дан, боху цо. والقصد, и лууш хилар. Ца хууш, ша бусулба ву а бохуш, ца довзарна, цуьнгара даьлла а доцуш, ширк дан Ӏалашо йолуш, куфралла дан Ӏалашо йолуш, вуьшта аьлча, Делаца накъост лаца лууш, Делаца керстаналла дан лууш, цо дина хила дезаш ду хьуна иза. والاختيار, харжамехь и хилар. Вуьшта аьлча, цхьаммо цуьнга нуьцкъала дайтина доцуш. Цхьаммо цуьнга нуьцкъала и ширк я куфралла дайтина далахь, тӀаккха а хьан бакъо яц хьуна иза кафир ву аьлла, цуьнан хьукм тӀедожо. وبلوغ الحجة, хьуджат цуьнан дӀакхаьчна хилар, хьуджат цуьнан дӀахӀоьттина хилар, цуьнан билгалдаьккхина девзаш хилар. Вуьшта аьлча, цуьнан хьуджат дӀакхаьчна а доцуш, хьуджат цуьнан дӀахӀоттийна а доцуш, цуьнан билгалдаьккхина девзаш а доцуш, хьан бакъо яц хьуна хьенех кафир ву аьлла цуьнан хьукм тӀедожо. وعدم التأويل, таъвил дина а цо ца хилар, харц тидар, харц маьӀна даккхар, хӀокху аятехь лууш дерг иштта ду, кху хьадисах лууш дерг вуьшта ду аьлла, цуьнах нийса агӀо йоцуш цо лаьцнарг, иштта цо дина таъвил цуьнан ца хилар. Вуьшта аьлча, цо цхьана аятан таъвил дина, цхьана хьадисан таъвил дина, хӀара ас лелош дерг ширк дац, я куфралла дац, хӀара мегаш ду, хӀокху аято боху иза, хӀокху хьадисо боху иза, я ахь ширк ду, куфралла ду аьлла шена далош долчу аятех, хьадисах лууш дерг и дац, кхин ду, бохуш, цуьнан дина цу хьокъехь таъвил ца хилар. И таъвил цуьнан далахь, тӀаккха а хьан бакъо яц хьуна хьенех кафир ву аьлла цуьнан хьукм тӀедожо. وإزالة الشبهة, цуьнан цакхетам ахь цкъа дӀабаьккхина а хилар. Вуьшта аьлча, стагехь цхьа цакхетам балахь, кху аятах, хьадисах, я ша лелочух, и куфралла, и ширкалла хилар девзаш доцуш, и мегаш ду моьттуш, я и куфралла, ширкалла дац моьттуш, цхьа цакхетам цуьнгахь балахь, и цакхетам цкъа дӀабаьккхина хила безаш бу ахь цуьнгара. Цунах кхетийна хила везаш ву ахь иза. ХӀан, ца хилла хӀара-м. Ца хилла хӀара-м мегаш хӀума. ХӀара-м хилла боккъалла ширк, хилла хӀара-м боккъалла куфралла. Делахь а дам дийр ду ас иза. Со кху тӀера юххера-м вер вац, аьлла, иштта цуьнгахь болу и цакхетам цкъа дӀабаьккхинчул тӀаьхьа а бен, бакъо яц хьуна хьан хьенех кафир ву аьлла хьукм цуьнан тӀедожо, боху цо. والجهل, ткъа ца хаар, ца довзар, Ӏилма ца хилар, وعدم الفهم, ца кхетар, шена девза а моьттуш, ша дуьйцург нийса ду а моьттуш, цунах нийса кхеташ и ца хилар, عذر, бехказло ю хьуна, бехказло ю хьуна في الشريعة الإسلامية, бусулба шарӀангахь, боху цо, في مسائل التكفير, такфиран хаттаршкахь, أو غيرها, я уьш доцурш, من الأصول, Ӏакъидатехь хуьлийла уьш, أو الفروع, я фикъхангахь хуьлийла уьш. Фикъхангахь, Ӏибадатшкахь ю и бехказло, Ӏакъидатехь, тавхьидангахь яц и бехказло бохуш, и декъа цхьа а бух бац хьуна. И доькъучеран бало цу тӀе цхьа а далил дац хьуна. كما قرره علماء الإسلام, бусулба нехан Ӏелимнаха цунах дерг билгалдаьккхина сацам бина ма-хиллара. Иштта кхидӀа дуьйцу цо юха кхузахь боху: ولذلك, цундела, فالواجب على طلاب العلم, мутаӀеламашна тӀехь долу ваджиб хӀун ду хьуна аьлча, عدم الخوض في هذا الباب, кху юкъа ца гӀертар. أعني تكفير المعين, ас дуьйцург къаьсттина цхьаъ билгал а ваьккхина, хьенех кафир ву бохуш долу хӀума дуй, цу юкъа мутаӀеламаш ца гӀертар, иза царна тӀера ваджиб ду хьуна. فضلا عن العوام وأشباههم. И мутаӀеламаш боцурш-м вай буьйцур бац. И Ӏилма ца девзарш-м вай буьйцур бац. Тахана-м гӀерта уьш а цхьаьна. Уьш а, хӀорш а берриге цхьатерра. Ткъа ойла ехьа, хӀокхахь кхо дуьйцуш долу, дагардина долу, хӀара дерриге а цу хьокъехь долу бехкамаш, хӀорш хӀун ду, я кхерах кхета а, довза Ӏилма а доцуш волу МутаӀелим воцург мутаӀелима а цхьаьна. Цо муха дийр ду цу хьокъехь хьукманаш? Дахь муха йиш яц и гал ца вала а? Цундела мутаӀелимна а, мутаӀелим воцчунна а ӀатӀӀар ду хьуна ваджиб. Царна тӀехь дерг кху тайпа долу даккхийчу гӀуллакхаш юкъа ца гӀертар, и царна тӀера ваджиб ду хьуна, боху цо. والواجب على العلماء, тӀаккха Ӏелим нахана тӀехь долу ваджиб ма, إذا ما ابتلوا بشيء من ذلك, цу тайпа долчуьнца зер шайн нисделлехь, أن يتقوا الله تعالى, лекха волчу АллахӀах кхерар ду-кх. وأن يتريثوا ويتمهلوا, сиха ца балар, паргӀат хилар цу хьокъехь, ويعيدوا النظر, цуьнга кхин а дика хьовсар цу хьокъехь долчуьнга, ويكرروا بيان الحجة, хьуджат билгалдаккхар, юха-юха а калдаккхар цу хьокъехь дерг, وكشف الشبهة, цакхетам дӀабастар, ويراعوا جميع الشروط والموانع المقررة, цу хьокъехь долу дерриге бехкамаш, и хьукм шена тӀедоссо йиш йоцуш стагехь хуьлуш йолу дуьхьалонаш, цу дерригенна а терго яр, цу дерригенна а яр и терго, حتى لا يقع الحكم إلا في محله, шен метта а бен и хьукм ца дархьама, ца догӀучун и такфир ца дархьама, ца догӀучун и хьукма тӀе ца доссорхьама, боху шайх ИсмаӀил ибн ГӀассаб. Ткъа кхузахь цо билгалдаьккхи маситта хӀума. Цо билгалдаьккхинчех дар хьуджат хӀоттийна а бен, такфир деш ца хилар. Стагана ца довзар аьлла, я цуьнгахь цакхетам бар аьлла, я цуьнгахь жахӀлалла яр аьлла, я иза нийса кхеташ вацар аьлла. Цу тайпа и дерриге а шарӀангахь бехказло хилар. Цу тайпа долчу белхашна тӀера адамана бехказло луш хилар дийци кхо. ТӀаккха юха а хаттар кхолло-кх ванах, хӀара шайх ИсмаӀил ибн ГӀассаб хӀара а ву техьа мурджиит?